voyez bien et laisse l'œil qui ne voyait pas bien. Zatvori oko što vidiš malo dobro i otvori oko što ne vidiš. Voilà. Regarde. Vidi meni. Est-ce que tu me vois? Da li me vidiš? Da li ga vidiš sad? Ne. No. Tu me vois pas? Ne me vidiš? Ne vidim. No. No. Father in Jesus' name. Otac na ime Isus. O Lord, Señora, O Jehovah, Señora, Seigneur, pardonne cet homme. Gospodine, prosti za ovaj čovjek. C'est un fumeur. Un fumeur. Jedan cigaraš. Il tue son corps chaque jour. Ubije svoje telo svaki dan. Maintenant il cherche que son œil voit. I sad traži svoje oko da vidi. Mais le tueur de son corps c'est lui-même. Ama on što ubije svoje telo, on je sami. Que Dieu te pardonne. Bog da ti oproste. Père, fais grâce. Oče, pravi dobro. Que se taise. Njegovo oko da se otvore. Da. Afin qu'il te connaisse. I tako da te poznaje. Le monde te connaisse pas. I sveto da te poznaje. Oh, don't Jesus. Na ime Isus. Le caiton. I kamen da padne. Amen. Sad. Le caiton. Kamen da padne. Le caiton. Kamen da padne. Ouch. Tom. Padne. Tom. Padne. Tom. Padne. Tom. Da padne. Merci Jésus. Fala Jesus. Merci Jésus. Fala Jesus. Merci Jésus. Fala Jesus. Merci Jésus. Fala Jesus. Ouvre ton œil. Otvori tvoje oko. Ferme se. Zatvori. Ouvre se. Otvori. Ferme. Zatvori. Ouvre. Otvori. Ferme. Zatvori. Ouvre. Otvori. Qu'est-ce que tu vois? Šta vidiš? Слабо или ништо? Ништо. Има ди ампер, но и ярија. Еске ти воа кеќе шо? Дали видиш нешта пред теби? Да видим мамо, мало Маша. Живоа кома крават. А крават е Сеньор. Амен! Et cet œil s'ouvre encore davantage. Ova oko da se otvori još bolje. Ouvre toi. Otvori se na ime Isus. Ouvre toi, Lord Jesus Christ. Otvori se na ime Isus Krist. On je drugi već. Ouvre toi. Otvori se. Ouvre toi, Lord Jesus. Otvori se na ime Isus. Vakle! Vidi čisto. In Jesus. Na ime Isus. Again you Lord Jesus. Neko da reče na ime Isus. Qu'est-ce que j'ai dans ma main? Šta ima u ruka? Ima mikrofon. Jehovah.
ACCR. We are ACCR. Menyum ACCR. Du son ACCR. Wir sind ACCR. We are ACCR.